Lamsogo jotono Swrang Chatini Kokborok koktwmao nokni logi tongo ang Onita, tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Hasteni Montri okra Doctor Manik Sahani manjakmung bai Bubagra Khor Agulio Government Nursing College ni BSc Nursing rwng swrwngnai second batch ni swmai tangma panda songchajakha tangsalo IGM Sakham nokni college auditorium o. Tangsalo Agartala Government Nursing College ni second year o poriwi tongnai BSc Nursing student rokno eba rwng swrwngwi tongnai rokno swmai tangma panda khlaijakha. IGM Sakham nok complex ni college auditorium o songchajakha o panda. Thangwi manjakha hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandao thangwi hasteni sakham tang bedekma bai samung khlai tong abono twi khurchakha Montri okra. Abono karwi bo sakha sakham ni semno teibo kwrak khlaina bagwi chairokjagwi tongo. A kwlaithani sak nainani simi chengwi nurse rokni samung bwtang belai no nangkugo. Sakham ni sep kwrak wngmani logi logi kaham wngmani logi logi sak nainai tei nursing rokni bwkhak teibo kwrak wngna nangnai. A bwkhagono samung khlai tongo tabukni hapang. Nurse rokno teibo kaham khlainani bagwi training ni eba phwrwngmungni sebo khlai rijakha. Nangkha khe phatar hasteni faculty bo tubujaknai. Montri okra teibo sakha jora kaisao hasteo medical ni kaiba kaisani seat tongmani phiyaba tabuk achukthai bariwi sogwikha kaibrwi ra achukthai. Pandao BSc Nursing khlai tongnai second year ni rwng swrwngwi tongnai rok chathai kwthar mwswngwi swmai tanglaikha tei obo hai mangpili samung bwtang nugwi belai no kha phurjakha Montri okra tei uanajakha. Bo sakha swmai tangmani joto kokthaino borom riwi samung tangna. Patient না, পেশেন্টের সাথে যারা patient party থাকে, তাদের সাথেও কিন্তু একটা গুড সম্পর্ক থাকা উচিত। এবং আজকের যে এই অনুষ্ঠান, সত্যি এটা একটা ভাবগম্ভীর একটা অনুষ্ঠান আমি বলবো। এটা কিন্তু এমনিতে যে আমি যদি ধরে নিই, যা এলাম, আমরা লাইট আমরা জ্বালালাম, সেটা না। এটা কিন্তু একটা প্রতিজ্ঞা আপনারা করেছেন, সেই প্রতিজ্ঞার জন্য প্রতিটি শব্দ এখানে গায়ত্রী মন্ত্রের মাধ্যমে আপনারা দেখলাম যে আপনারা সবাই এখানে শপথ গ্রহণ করেছেন, সেটা যেন অক্ষরে অক্ষরে পালিত হয়। PM Suryaghar Muft Bijli Yojana ni bisingtwi Bidyut Bhavan o mega workshop luachijakha tangsalo. Workshop o tongkha chwng pherang montri Ratan Lal Nath, Electronic Department ni Secretary Abhishek Singh no khobwi Electronic Department ni juda juda tangkra adamrok. Nok nogo chwng pherang teibo kwlai khe sogwi rwnani naharmung twi PM Suryaghar Muft Bijli Yojana mungwi kaisa yojana chengsawi rimani Montri Bokhorok Narendra Modi. Hakotor gwnangwino o scheme tabuk chengjakha. Tripura haste bo chengjakha. Abono twino tong kosong tongnai lukurokno kaham khe sai manani bagwi hojak khlainani bagwi chwng pherang nigomni habanogo tangsalo PM Suryaghar Muft Bijli Yojana ni kaisa kotor songbwtang naharjakha. Aro phai manjakha tangbidini montri Ratan Lal Nath, chwng pherang tangbidini ojama Abhishek Singh khobwi chwng pherang nigomni kuchuk biramni tangphangrok. Pandao kok sana thangwi montri Ratan Lal Nath, montri bokhorok Narendra Modi PM Suryaghar Muft Bijli Yojana mungwi solar system ni bisingtwi lukurokni nok nogo chwng pherangni sep sogwinani je naharmung twiwi je yapri naharjakha, abono twi nangkukmani kok sawi khwnarikha. আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী একটু ব্যতিক্রমী প্রধানমন্ত্রী। উনি অনেক আগে থেকে বুঝতে পারে পৃথিবীতে কি হতে যাচ্ছে। উনি দেখেছে যে আমাদের বিদ্যুৎ উৎপাদন যার থেকে হয়, কয়লা, গ্যাস, এগুলি ধীরে ধীরে শেষ হয়ে যাবে। তাই উনি একটা সিদ্ধান্ত নিলেন যে আমরা যেন সোলারের উপর ডিপেন্ড করি, পাওয়ারটা যেন আমাদের যে জেনারেট যে হয়, এটা যেন সোলার থেকে হয়, সূর্যর থেকে যেটা হয়। সেই জন্য উনি পিএম সূর্যঘর মুফত বিজলি যোজনা বলে একটা স্কিম ঘোষণা করেছেন। উদ্দেশ্য হলো প্রায় মানে বিনা পয়সায় আপনি যেন বিদ্যুৎ পেতে পারেন এবং বিদ্যুৎ উৎপাদন। আমরা এখন পালাটানা বিদ্যুৎ উৎপাদন করি, আপনি নিজের ঘরে বিদ্যুৎ উৎপাদন করুন। এই যে সুযোগ দিয়ে দিয়েছে, এবং এর থেকে আপনি রোজগারও করতে পারবেন। একদিকে ফ্রির মতো প্রায়, আবার আপনি প্রোডাকশন করছেন, আবার প্রয়োজনে বিক্রিও করতে পারছেন। এই জন্য পিএম সূর্যঘর মুফত বিজলি যোজনা উনি ঘোষণা করেছেন, এবং এটা সবসময় থাকবে না। কেন? 26-এর পরে এটা বন্ধ হয়ে যেতে পারে। PM Suryaghar Muft Bijli Yojana ni pandao thangwi manjakha tangphidani ojama Abhishek Singh bo aro thangwi bo sakha solar plant achuk rinani bagwi rang thangnai 72 ni simi 75,000 rang aboni bisingo tei o solar plant kainani bagwi rang baksa haphangni bwkhak twi rijaknai tei je rang nangmani muchungkha khe bank o thangwi loan bo eba lakhai bo naharwi manai hinwi sakha. Abono kwrwi bo o solar plant kai khe bo bahai se wngnai abono twi nangkukmani kok bo sakha. Tangsalo MP fund ni rang bai GB Sakham nogo kainwi golf cart yapharikha Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharjee. MP ni fund ni rang bai hamkrai khlaimani koktwma. MP fund ni rang bai GB Sakham nogo kainwi golf cart yapharikha tangsalo Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharjee. Hasteni lukurokni sak naithani sep manna bagwi kotorma yapri seka MP Rajiv Bhattacharjee. AGMC eba GB Sakham nogo kainwi golf cart yapharimani bai bini khani kok sai khwna rwkha MP Rajiv Bhattacharjee. Fund ni rang subaiwi hasteni lukurokni hamkrai khainani kok wansugwi kainwi golf cart bagwima bai khatungjakmani kokno sai khwna rwkha Rajya Sabha ni MP Rajiv Bhattacharjee. আমি রাজ্যসভার সাংসদ হওয়ার পর আমার কাছে প্রথম একটা রিকুইজিশন যায় যে জিবি হসপিটালে যারা ইমার্জেন্সি ওয়ার্ড বা ইমার্জেন্সি থেকে ওয়ার্ডে বা সোনোগ্রাফি করানোর জন্য বা এক্স-রে করানোর জন্য যারা পেশেন্টরা রয়েছে, তো তারা এই গাড়িগুলির মাধ্যমে তারা সেখানে গন্তব্যস্থলে পৌঁছতে পারবে। এটা মাথায় রেখে আমাদের সুপারিনটেন্ডেন্ট সাহেব, ডাইরেক্টর সাহেব আমাকে অনুরোধ করেছিলেন এবং সেই মোতাবেক আমি তাদেরকে কমিটমেন্ট করি যে না, এই কাজে নিশ্চয়ই আমি তাদেরকে সহায়তা করব। তারপর আমার এমপিএলএড ফান্ড থেকে আমার যেহেতু নোডাল অফিসার রয়েছেন আমার ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টের ডিএম সাহেব, ওনাকেও বলি, উনি তৎক্ষণাৎ এই গাড়িগুলি এমপিএলএড ফান্ড থেকে উনি সেই ব্যবস্থা করে দেন। আমি ধন্যবাদ জানাই এরকম সুচিন্তিত যে চিন্তাধারা, এই চিন্তাধারার মধ্যে আমাদের মূল লক্ষ্য যেটা মানুষের জন্য সেবা, এবং ইতিমধ্যে আপনারা জানেন। Lama gana rogo drain bai tongmani no nugwi swnamwi rwnani kok saka Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar tei kwtal drain swnamwi rwjaknai dati no drain kwtalo plastic ni manwi rok khibiya toninani bagwi lukurokno hojak wngnani kok saka Mayor Deepak Majumdar. Logio tongkha social worker Tapas Bhattacharjee. Drain o manwi hamya ta khibidi hinwi koimung narwkha Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar. Pura Nigam amchaio mungsa jwngjal kwchajak hinwi khna kheno Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar amchaio thangwi berai naio tei jwngjal achaimano jai khlaina chaitogo. Tangsalo Nigam ni 37 nong ward ni corporator eba MIC ni member Bapi Das ni amchaio kisa jwngjal tongmano berai naikha. Kalitila amchaio lama naimani logi logi drain bai tongma bo naikha Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar. Aboni logi logi engineer rokno bo jwngjal achaimano jai khlainani bagwi dagimung rikha. Koktwma thumnai bwskango kok sana twi Mayor saka, tong kosong tongnai lukurok bo hojak wngna nangnai. Nigam ni bwkhaktwi drain swnamjaknai, phiyaba a drain no sap sutra khlainani tei manwi hamya khibinani abo lukurokni barja se. Drain o manwi sitra khibikha khe thampui rok phaio tei abo bai bemar rok bo wngwi mano. Aboni bagwino aro mokol rinani bagwi koikha. Asalni beraimung Mayor no kwrwi bo thangwi manjakha hodani samung tangnai Tapas Bhattacharya khobwi amchaini lukurok. আজকে আগরতলা পৌর নিগমে 37 নম্বর ওয়ার্ডে কালীটিলা সংলগ্ন কিছু কিছু জায়গায় আমাদের তো স্থানীয় লোকের কিছুটা সমস্যা বা অভিযোগও ছিল বা প্রয়োজনীয়তা ছিল। সেই হিসাবে আমাদের যিনি এমএসি মেম্বার, ওয়ার্ডের কর্পোরেটর, এই এলাকার যিনি বাসিন্দা, আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সহ সভাপতি শ্রদ্ধেয় তাপস ভট্টাচার্যকে সঙ্গে নিয়ে, এই এলাকার লোকদেরকে সঙ্গে নিয়ে এবং আমাদের যারা ইঞ্জিনিয়ারিং সেকশন, যারা এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার বা আর্কিটেক্ট যারা আছেন নিগমে, তাদেরকে নিয়ে আমরা পরিদর্শনে বেরিয়েছি। কিছু কিছু জায়গায় আমরা দেখেছি যে অভিযোগগুলি ছিল বা যেটা মানুষ বলতেন বা তাপসদা অনেক সময় আমাদেরকে ফোন করে বা আমাকে বলতেন যে এলাকা পরিদর্শন করার জন্য। এখানে নতুন রাস্তা নির্মাণ করা হয়েছিল কিছুদিন আগে, কিন্তু কিছু কারণে সেই রাস্তাটা নষ্ট হয়ে যাচ্ছে কোনো কোনো জায়গা থেকে। সেটাকে আমরা মেরামতি করার ব্যবস্থা গ্রহণ করেছি। পাশাপাশি ড্রেনগুলি কিছুটা ভেঙে গেছে, কিছুটা আমাদের অসচেতনতার কারণে বা অসচেতনতার কারণে, প্লাস্টিক ফেলার কারণে জল জমে যায়, মানুষের বাড়িতে জল ঢুকে, তাপসদার বাড়িতে জল ঢুকে। ওই কোনার জায়গাটা আমরা কালভার্টটাকে একটু উঁচু করবো, জায়গাটাকে তুলে উত্থিত করবো এবং যে যে জায়গায় ড্রেনের প্রয়োজন, সেই ড্রেনটা আমরা খুব নতুন করে করে দেবো। 49 number BSF battalion bai goli kokjakha khoroksa rwng srwngnai. Mung bini wngkha Emon Hussain, tei bini sago BSF rokni goli nangma bai logi logino patithaio ur nanglaimani koktwma. 49 number BSF battalion ni phan phunukma bai guli chana nangkha yakungo rwng srwngnai khoroksa. Thangnai horni damchuku tama hai jorao Rohimpur hatio phaiwi BSF ni kaisa bodol chuwak nwngjak khlaiwi amchaini lukurok bai tomung hamya walai sulai khlaikha. Aswk simiya hatio tongma bike rok bo swbai sukrupkha. BSF achomsa hatio phaiwi bahai khe gundagiri phunugwi tongkha, abo swngna swkangno bullet eba guli khlaikha hatio BSF jowan rok. Obo hai jorao rwng yamchuku poriwi tongnai rwng srwngnai khoroksani yakungo guli nangkha, mung Imon Hussain, umor hwnkhe bisi 17. Yagulo bono dopra kapra khe Rohimpurni Boxnagar sakhamnogo twlangkha, aro sak naimani yagulo GB sakhamnogo kaham sak naini bagwi riwi rohorkha. Imonni bumani kok sachamung Imon Rohimpur amchaio Wahas Malbil khanani bagwi nokni ongkhormani. ভাই, আমার পুত্রা বালা করে না ভাই, আমার পুত্রা মাহফিলো যাইতো লইছিল ভাই, তে কিতাডা করলো ভাই, ভাই কিতাডা করলো ভাই, ভাই আমার পুত্রটা বাড়িছে ভাই, এতে আইয়া সিরা শিক্ষা বলে কুফা বান্ধু নেই, আইয়া আমার পুত্রা গুলি করে দিছে ভাই, বাজারো কিচ্ছু তান রাখছে না, কিচ্ছু সব ভাঙ্গা লাইছে। আপনার ছেলের বয়স কত? আমার ভাই। বয়স কত তার? বয়স কত? বয়স কত? 17 বছর বলছে। আমার পুত্র। কি করে আপনার ছেলে? ঠিক আছে। আপনার ছেলে কি করে? হ্যাঁ? কি করে? এখন নাইনে উঠছে, পড়ে। রহিমপুর স্কুলে পড়ে? রহিমপুর স্কুলে। Manukha kwthwi chakra khoroksani Champaknagar Khamarbari Poddomohon parao patithaio phai sokpaikha police. Thwinaini mung wngkha Porimol Debnath. Champaknagar Khamarbari Poddomohon parao manukha kwthwi chakra khoroksani. Thwinaini mung Porimol Debnath, umor bini bisi 50. Bini kami Jiraniani Haradon Pollio. Lai thanai cha salo Porimol Debnath mungwi o chakra bini buphayungni nogo phaimani. Phiyaba tini tang salo bini mang kwthwi manwi ur nanglaijak patithaio. Kebo bai da butharjakha eba sak sak da thwikha, abo tabuk sak jora twi koktwma phai sokpaiyaku koktwma sima jora twi. Phiyaba kwthwi naima yagulo nukjakha bini sago bujakmani mari tei mwkhangrok kwsa wngjak, thwi yorjak tei bokhorok bo haino tokhrukjak. Patithaio dog squad bai rutuklaijak. Bui baino butharjakhana hwnwi khakamung lukurokni. Police ni bwkhaktwi tamo sajakha o patimungno twiwi khwnai naidi chini mangpilio. इसके बारे में। जैसे आप देख सकते हैं, इधर हरिदन पल्ली में, अंडर जिरानिया पीएस, एक 50 year old mail का डेड बॉडी मिला है। अभी उसको प्रिलिमिनरी इंक्वायरी में पता चला कि इसका नाम परिमल देवनाथ है। इधर का, एक्चुअली उसका भाई लोग इधर रहता है, टोटल फोर भाई है। तो ये इसका छोटा भाई का घर में आया था कल सुबह। ओरिजिनली ये रहता है अरालिया में उसके वाइफ के साथ। इधर वीकेंड ऐसा आता रहता है, डे लेबरर है। अभी उसको बॉडी देखने से चलता है कि कुछ फाउल प्ले है। उसका फेस पे बहुत इंजरीज है, कट इंजरीज है और ब्लीडिंग इंजरीज है, तो मर्डर जैसा लग रहा है। और अभी हम लोग फोरेंसिक टीम को भी बुलाया है, डॉग स्क्वाड भी आया है। अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है अभी, और कौन किया अभी तक पता नहीं चल रहा है। अभी हम लोग इन्वेस्टिगेशन जारी है और डिटेल्स मिलने से हम आपको और डिटेल्स बता सकते हैं। Sir, dog squad जो इन्वेस्टिगेशन किया, कुछ पता चला सर? सस्पेक्टेड कुछ मिला? नहीं, नहीं, अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, अभी पूरा डिटेल्स हम बता नहीं सकते। कुछ टाइम चाहिए, हम लोग आपको और इंटिमेट करेंगे। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Achomsa hor kuthuk jorao samung sitra tangnairok bai CPIM khainai Topon Silni nogo bom khitarjakmano twiwi khuk khengkha BJP ni kwcham MLA Dilip Das. Logio tongkha kwtal chongjak Mondol Kasko Rajiv Saha. Thangnai chasal horni damsini tamo soti thamchi tama jorao Yaksibodor Norsingho local committee ni adong Topon Silni nogo BJP ni samung sitra tangnairok bom khitaro hinwi kok silchamung tisamani Yaksibodor ni MLA Sudip Sarkar. Bini kok silchamungno phirokmung rikha tei sajamung saka kwcham MLA Doctor Dilip Das. Tasolo bwrwi nong Borjola Mondol habanogo kaisa koktwma thumnai panda khlaikha. Aro manjakha kwcham MLA Doctor Dilip Das, kwtal chongjak Mondol Kasko Rajiv Saha akongsong. Koktwma thumnai bwskango kwcham MLA Doctor Dilip Das saka, Borjola amchaio tong kwchangni boya tabuk tongo. Phiyaba MLA Sudip Sarkar tei bini dolrok, bini bodolrok tong kwchang swbainani bagwi obo hai kok silchamung tubui tongo. Bo teibo kok silchakha Yaksibodorni yakung tolani ha kwrwikha, aboni bagwino hapang tei BJP no tei simi silani bagwi kok awaimung khlai tongo tatalrok. Bo teibo saka Yaksibodorni adong Topon Sil bai bo kok saka, bini nogo mungsa obo hai bom khitarjakmani kwrwi tei airport thanani unsukni bwkhaktwi bo bom phatimani mungsa gosimung rwjakliya. আজকে আমরা এই পত্রিকায় দেখলাম যে বড়জলার একটা ঘটনা নিয়ে অনুপনগর পঞ্চায়েতে জনৈক তপন শীলের বাড়ির সামনে নাকি বোমা নিক্ষেপ হয়েছে। সেই পরিপ্রেক্ষিতে সিপিএম এর যে বিধায়ক, তিনি এলাকা পরিদর্শন করেছেন এবং থানাতেও গিয়েছেন। পরবর্তী সময় খবর পেয়ে আমরা ওখানে আমাদের পঞ্চায়েতের প্রধান, উপপ্রধান, আমাদের কার্যকর্তা এবং নবনিযুক্ত যে মণ্ডল প্রেসিডেন্ট, এই রাজীব শাহ এবং আমি ওখানে যাই, তপন শীলের সাথে কথাবার্তা বলি। আমি দেখলাম যে তপন শীলের সুনির্দিষ্ট কোনো অভিযোগ নেই, উনি কাউকে কোনো সন্দেহ করেন না। আর এমনিতে দেখলাম ওর বাড়ির যে বাউন্ডারি ওয়ালটা আছে, তার পাশে একটা ছিদ্র ছিল, সেখানে হয়তো পটকা জাতীয় কোনো জিনিস রেখে দিয়েছিল কেউ, এইটা ফেটেছে, ওখানে কিছুটা বালি সিমেন্টের টুকরো সরে গেছে। কিন্তু আমাদের বক্তব্য ওই জায়গাটায় যে ওই খবর পেয়েই যে সাথে সাথে বিধায়ক এখানে ছুটে গেছেন এবং বলেছেন যে দুষ্কৃতকারীদের মানে এই ঘটনা এবং বাড়ির মালিক যে হচ্ছে একজন সিপিএম এর কর্মী, তো এবং এটা বলেছেন যে এটা দুষ্কৃতকারী, তারপর আবার সিপিএম এর কর্মী, আইন শৃঙ্খলার অবনতি, এই জাতীয় অনেক কথা উনি বলেছেন। আমরা যেভাবে দেখছি, আমাদের এখানে যথেষ্ট ভালো আইন শৃঙ্খলা আছে, রাজ্যে আইন শৃঙ্খলাও আছে। এখানে আমাদের প্রচুর কর্মী সব দিকে আছে। আমাদের সাথে উনি কথা বলেননি, যদিও উনি আমাদের সাথে কথা বলতে বাধ্য নয়, কিন্তু উনার যে আচরণটা সেটা এইভাবে যে একটা সেন্সেশন তৈরি করা, আইন শৃঙ্খলার অবনতি বা এরা করছে, সেটা আমাদের কাছে পছন্দ হয়নি। তো আমি বলবো উনাকে এইভাবে বিভ্রান্তি না করা। সিপিএম কর্মী শুনেছি আমরা, উনার সম্পর্কে আলোচনা করেছি, যারা করেছে তারা দুষ্কৃতকারী। Tangsalo Khowai CPIM habanok bwskangni simi himbotok himwi laikha DYFI. O himbotogo phai manjak phaikha Khowai CPIM ni MLA Nirmal Biswas tongkha Polash Bhowmik rok khobwi juda juda DYFI ni adongrok. Tangsalo dipor damchini tamwi tongmani jorao Khowai CPIM habanokni simi kaisa kotorma himbotok rally songchalaikha DYFI ni adongrok. O himbotok rally Khowaini kwrwng kwrwng jagao thangwi himlaikha tei himwi paima yagulo haino hai taisa Khowai CPIM habanok bwskango phaiwi pailaio o songchajak himbotok rally. O rally o phai manjak phaikha Khowai CPIM ni MLA Nirmal Biswas tongkha Polash Bhowmik no khobwi haste DYFI ni juda juda tangkra adongrok. Bwskang salobo omo haino himbotok himlainai hwnwi sai khwnarwkha DYFI ni adongrok. রাজ্যের সমস্ত বেকার ছেলে মেয়েদের কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করতে হবে। 2018 সালের বিধানসভা নির্বাচনের আগে বিজেপি রাজ্যের মানুষের সামনে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, ঘরে ঘরে রোজগার, মিস কলে চাকরি, প্রথম বছরেই 50,000 বেকার ছেলে মেয়ের কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করা হবে। আজকে 7 বছর অতিক্রম হয়ে যাওয়ার পরেও আমরা লক্ষ্য করছি, আমাদের রাজ্যের বিভিন্ন সরকারি দপ্তরগুলোতে হাজার হাজার শূন্যপদ খালি পড়ে আছে। এই শূন্যপদগুলোতে লোক নিয়োগ করার জন্যে সরকারের কোনো ধরনের উদ্যোগ নেই। স্কুলগুলোতে শিক্ষকের সংকট, হাসপাতালে চিকিৎসক, নার্স এবং প্রয়োজনীয় স্বাস্থ্যকর্মীর সংকট। ফলে আমরা দাবি করছি, অবিলম্বে শূন্য পদে লোক নিয়োগের ব্যবস্থা করতে হবে। 2 নম্বর দাবি হচ্ছে, নেশার সাগরে রাজ্যের যুব সমাজকে ভাসিয়ে দেওয়া হচ্ছে এবং যারা নেশা কারবারের আসল কিংপিন, তাদের বিরুদ্ধে পুলিশ প্রশাসন কোনো ব্যবস্থা। রাজ্যের যুব সমাজের ভবিষ্যৎ, তাদের স্বপ্নকে বাস্তবায়িত করতে নেশার কবল থেকে যুব সমাজকে রক্ষা করতে হবে। 2018 সালের বিধানসভা নির্বাচনের পর থেকে রাজ্যে গণতন্ত্র বলে কিছু নেই, আইনের শাসন ভূলুণ্ঠিত। আমরা ডিওয়াইএফআই এবং টিওয়াইএফ দাবি করছি যে অবিলম্বে রাজ্যে গণতন্ত্রের পুনঃপ্রতিষ্ঠা করতে হবে, আইনের শাসন ফিরিয়ে আনতে হবে। এই ধরনের তিন দফা জরুরি দাবিতে ডিওয়াইএফআই এবং টিওয়াইএফ এর আহ্বানে রাজ্য জুড়ে যে কর্মসূচি হচ্ছে, অভূতপূর্ব সাড়া পরিলক্ষিত হচ্ছে। 19 Chorilam constituency ni bising khopjaknai Rongmala ADC village ni Chongor para o thangwi thwinai sikla Salka Debbarma, Boyar Debbarma tei Manoj Debbarma ni nukhungo chubachu yapharikha Chorilam Tipra Motha Block President Budo Debbarma bai Biraj Debbarma tei Ranjit Debbarma akosongrok. Tiring bisi kwtalo joto borok rokno tiring bisi kwtalno lamsogwi khatung khajani bisingtwi tongthok laio. Phiyaba tiring bisi kwtalono belaino kha khammani koktwma kasui phaimani. Khoroktham Tiprasa siklarok tiring nai paima yagulono nogo kiphilwi tongmani jorao laharo bike lahar patimungo langma arikha Tiprasa sikla khoroktham. Borokni mung wngkha Salka Debbarma, Boyar Debbarma tei Manoj Debbarma. Tiring jorao tongthogwi tongmani joraono belaino kha yokjaknai koktwma kasamani. Tiring naina hwnwi kaham kwrwng khe nokni ongkhorwi thanglaimani o khoroktham Tiprasa sikla. Phiyaba tiring nai paima yagulo nogo kiphilwi tongmani joraono laharono langma arinani nangkha lahar patimungo o khoroktham Tiprasa siklarok. Thwinai khoroktham Tiprasa sikla Salka Debbarma, Boyar Debbarma tei Manoj Debbarmani nukhungo thangwi chukya jorao kha khammani jorao chubachu yaphri laikha Chorilam Tipra Motha Block President Budo Debbarma tei Biraj Debbarmano khobwi Ranjit Debbarma akosongrok. 19 Chorilam constituency ni bising khopjaknai Rongmala ADC village ni Chongor parao thangwi chubachu yaphri laikha Chorilam Tipra Motha Block President Budo Debbarma bai Biraj Debbarma tei Ranjit Debbarma akosongrok. Tei thwinai nukhungni bororok bai bo haino je mansak borokni phaisingtwi chubachu yapharma bai baksa kha khammani kokno bo haino salaikha borok. Damthalung amchaini lama hamya wngma bai lama swnam rwnani bagwi amchaini MLA Sapta Debbarma tei haphangno koilaikha amchaini lukurok. Chisa Mandai hatini Bidhan Sabha kendroni bising khopjaknai Khamthing ADC village panchayat ni Damthalung amchaio thanglaiso khlaijaknai lama belaino hamya wngjak. Watwi kisa wakheno o lama thanglaisuk khlainani chukya wngwi thango. Watwi kwbang waphuru khe o lamani halok hamya wngsani wngwi doro wngwi thangmani koktwma. Chongbarini swkango o lamano swnamwi rwnani kok tongmani, phiyaba tabukbo kok rimani rok supungjakya kho. Measurement bo naharjakha, phiyaba samungni samung tabukbo khlaijakya kho. Aboni bagwino kamini lukurok kurum kuthumwi amchainino MLA Swapna Debbarmano o lamano naiphaiwi swnamwi rwnani kobok laikha kamini lukurok. Abai baksa hapangni thanibo o lamano swnamwi rwnani sanmung tisakha kamini lukurok. Phai tena phaka age CPM amoro bo phaina phaikha. Wngano wngano hinwi simi phai measurement khaio wngya. Hinkhe o IPFT BJP jot sorkar o phaikha, aphuru bo wngano wngano hinwi phaikha, measurement phaikha, engineer soho phai measurement rok phaikha. Hinkhe aphuru bo wngya. Hinkhe tabuk chwng naisimang naisimang taphano se wngya. Uruk se siring sing, uruk se siring sing, uruk hinkhe chini je chwrairok school thang phai wngnani rasuna nango somoyo watwi season o khe thang si maya. Twi torwi. School phan se thang maya, nahan si ma tongo. Ani kinaro bachawi. Hinkhe oboni bagwi no chwng o tabuk je masingo wngkhe chwng temporary khai wani swnamwi chwng tabuk chwrai tongda. Wani. Emne ponchayat hoite da tangjak bo? Ponchayat hoite ya, chwng nije poribar bachawi chwng khailai. Norok nijino na? Nijini bwsa bwtwi rokno porini bagwi. Emne khe tabuk noni o amchaini MLA phaide naiphikha noni o kami o? Phaina phaiya ta phano phaina. Phaina phaiya kho. Tam kwcharmo chwng obo jeta bridge kwtal swnamna bagwi. Chwng gram basi kwchana tongma khe chwng khe dakti no man khe dakti no bridge rok man khe chajak kha. Lama kaham khe. Lama kaham. Sudu bridge miya. Ko taisa lama rok bo it sori rok phano wngkha khe tai bo chajak khe chwng khe. Sak hamya rok thangna khe Mandai rogo thangna khe Mandai block rogo thangna khe norok belai no biriman. Hai se bole. Noni o amchaini MLA sabo? Chini o amchaini MLA khe Madam Swapna Debbarma. Madam Swapna Debbarma na? Block khe noni? Block khe Mandai. Ponchayat? Ponchayat Khamting. Khamting na? Nini mung? Ani mung Gobindo Rupni. Bwswk family tong o amchaio? Amchaio 40-50 family tong. 40-50. Salbrwini bagwi Bhopalo songchajakha philtham chisa National Children Science Congress. Tripura hasteni khorokchi rwngswrwngnairokno twlangjakha aro. Tangsalo wngkha o pandani paithak sal. Bhopalo thangwi participate khlainai rokbo borokni khani kokno sai khna rwkha. Madhya Pradesh hasteni Bhopalo 3rd January simi 6 January jora songchajakmani 31st National Children Science Congress. Tripura hasteni simi khorokchi thangmani tei project twlangwi thangmani tei aro phunugwi mani. O Children Science Congress panda virtual ni bisingtwi phiyogwi rimani hakotorni soi simung tangbedini montri Doctor Jitendra Singh. Pandao thangwi manjakmani montri okra Madhya Pradesh ni Doctor Mohan Jadhav khobwi khoboni adongrokbo. Tini ter chengjakmani paithak sal tei paithak salbo paikha. Pandao thangwi manjagwi Tripura hasteni coordinator eba Tripura Science Forum ni ojama Panna Chakraborty guide rwng phwrwngnaijwk Bidisha Majumdar khobwi chwrairok borokni uansukmungno twi kok sawi khwnarikha. Today we are here in the national level program of Children's Science Congress, of 31st National Children's Science Congress. From Tripura, 10 students and five guide teachers have come, and this National Children's Science Congress in the state level, this is organized by the Tripura Science Forum under the leadership of state coordinator Mrs. Panna Chakraborty, and Tripura is playing a vital role from 1993 in this Science Congress, and it's a great opportunity for the students of Tripura. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Tinini bagwi Kokborok koktwma musukno ulni koktwma saimanna bagwi nai tongdi Swrangchati, hambai.